Bu egzersiz seti dul hörgücünü ortadan kaldırır, beyne giden kan dolaşımını iyileştirir ve boyun ile omuz bölgesindeki ağrıyı hafifletir. Kanalıma abone ol ve egzersizleri benimle birlikte yap. Bu egzersizleri yaparsan baş ağrısından, beyin sisi, baş dönmesi, boyun ve omuz bölgesinde sertlik, kötü duruş ve yüzde şişlikten kurtulursun. Çünkü bunların hepsi hareketsiz yaşam tarzından kaynaklanıyor. Ve bu egzersizleri yaparak kan akışını artırır ve lenf drenajını uyarırsın.